Já, þannig að ég er mikill pælari og er stundum bara hérna, sko. Ég er stundum bara hérna. Það er ekki alveg, þú veist, hvað er það? Að vera bara eitthvað, þú veist, vera í heiminum og vera á lífi og vera síðan bara eitthvað hérna. Veit ekki alveg hvað ég er að pæla með því, sko. En stundum bara festist ég í þessu út af því að sem manneskjur þá upplifum við heiminn þannig að við erum alltaf að reyna að finna einhvern stað. Þú veist, við erum alltaf að reyna að ná einhverju og þá líður okkur vel. Þú veist, eins og við hlaupum á köldum degi, finnum okkur skjól og þegar við erum búin að finna skjólið þá ætlum við að vera þar eins lengi við getum. En þú veist, í náttúrunni, þú veist, fyrir þegar áður við höfum þessi lífsgæði sem við höfum núna, þessi hús, þá komum við okkur í skjól, en síðan bara leið aldrei langur tími þangað til að eitthvað gerðist, til að rífa okkur á fætur aftur. Þannig að umhverfið bara neytti okkur til þess að rísa upp og finna okkur nýjan stað. En ef við gátum verið svolítið lengi á einum stað, þá gátum við bara kúrað þar. Það sem er svo hættulegt núna, nú til dags, er að það er ekki sama þörf á því að vera með fúlu fem, vera á fullu lífi og takast á heiminn. Já, það má deila um það, kannski er þörfin til staðar, þú veist, til að segja að við njótum lífsins og tjáum okkur og svona, en möguleikin á því að kúra í samfarinu er til staðar og til dæmis geðveik manneskja sem að er bara vön því að vera hérna og þú veist, og finnst eins og ef hún myndi bara gera svona, þú veist, þá er hún ekki nógu varin, þá er hún ekki nógu varin heiminum þetta því hún heldur kannski allir sig á móti sér sem er rang hugmyndir, en það var hún hérna. En hún vill samt kúra í sínu fari, hún vill ekki breyta því, út af því hún vill, þetta er hennar leið til þess að lifa af.